Tatangion ma pati ni debata, pati paupaton dohot lapatanna. Pati paupaton, ingot hamu ma palbadiahon ari minggui, dinaunomari ma ulah hamu nasa siulon muna. Alai anggo hari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo nasa dari i, manang anakmu pe, manang borum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe, na mengebati hutam. Ai dinaunom ari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana diari papituoni, dibaini do ubai na di pasu-pasu di bata, ari paradian nai jala parbadiai. Dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tohis rohatta diajar nasian hatani di bata iko badia do hatani di bata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangidogugo mahita tu di bata taringot tu pati nai ali Tuhan di bata sai pargugoi mahami mangulaon nau bar tupatikni. Amin. Beta saita endeon matuhata Jesusi Hosana di useondo makokok jolmai mudarni Tuhani yohangon duaki tungdame jalalas dorohaki tumudarni Tuhata domamuri rohaki marolo polop toniki maningot asimi Oha tua oli naso boy salpui umoko paudo mate tuaki Goarna asinga ngadong nadoson goarni Tuaku Yesus Kristus di pamalum rohaki Oh nama sakit saya rodo Tuhani nang oboy malum di ban Yesusi tumudani tuaku do mamuri rohaki marolo polop toniki maringot asimi oh atua oni naso boy salpui umoko paudo mate tuhaki Tatopoti madosata martang yang mahita ali Tuhan di bata parguguna suatu dosan jala ama para siroha dang lomoroham midahamatean ni pardosa mulak manian perjahati tumadikot dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani ubahin dipangido hami saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai be tuhami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugoi mahami asa margugo hami marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tapi maha tabaga-baga taringo Tuhan sesanon dosa. Sono do hatani Tuhan Jehovah, nunga palahu aposi akka pangalosium songon obun, jala songon obun manorop akka dosam. Semula maho tuau ai ahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Puji ma debata, nani ainaro puji debata, nunga se saro sabi, maluno tohami. Puji ma debata, nani ainaro puji debata. Kondengani basanai saya hondo malmi rotusi paluai olopon Tuhani hati tak kondengani basanai. Tabigi mahata di debata turpu di hari mingguon imana tarsurat sian pesalmen bidu sia puluh dua mamuka sian ayat sada saat rodi ayat opat tajahama marsika sori panunggulion mamuji debata ende di hari sabat. Mamaritahon asini roham manugut nai doot asitongan mi borngin nai. Pardongan uning-uningan 10 tali, doon sa 10 tali, di kasama. Olat nido sahatna, martua duda tumangion hatani debata jalan nau peospa. Amin.
Taha tidakon maha porseotai, songon na hina tidakon ni dong atas saha porseaot di sadok portibion rap mahitamandok. Au porsea, jadi bata jahuba, ido ama porgogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni di bata jahuba na sasadai, imana di tubuh ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubua. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman di silatus na mate terpajal do ibana di au silang na tuhat tu bonu toru di tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo laudul tu siamun di debata jahoba amanai pargo guna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tanon mau mialak na mangulu do namate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan diala Kristen akan nabadia, dot dia sesani dosa, dot dia tai namandok, mulak mangulu sogut daging dia halak naung mate, dot dia nguluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Minggu Patuluhon Dung Trinitatis tanggal 16 Juni 2024. Na perjulo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Patuluhon Dung Trinitatis dohot tema mangulu di bagasan haporseaon dada di bagasan namernida. Na paduahon nanang marbagas. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbugason ma Alfonso Naibaho, anak niya mata Edison Naibaho nahinan, tubuni inata Theodora Buru Simbulun, ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wik Laodikia, dohot Orwana, Irlawati Buru Sitanggang, Buru niya mata Mangiring Sitanggang, tubuni inata Jenny Friska Buru Limbung, ruas ni HKBP Pondok Gede, Resort Pondok Gede. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 di HKBP Pondok Gede. Napatuluhon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 16 Juni 2024 Pidahuria Sian HKBP Depok ima keluarga niamata Tonggo Perlaungan Aritonang inata Arina Sintauli Boru Siaturi dohot rap dohot tolu yanak kondasida nir 570 Philadelphia nasida pidda tuhuria GKI Parakan Salak Bogor. Na paupaton perjamita. Perjamita di Minggu sadarion manogot pukul 7 dohot arian pukul 10. Di hari sadarion Minggu tanggal 16 Juni 2024 napasahat jamita di permingguan manogot dohot permingguan arian ima Padita Krista B Borusiaan STH MPD. Padita Resort HKBP 3 Baru Distrik Dairi. Laos pasahatot tado pangurupiot tu HKBP 3 Baru Dairi melalui kotak naung di Patupa di Joluni Gereja. Napalimahon konven Pangulan Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 10 Juni 2024 Patupaon nado konven Pangulan Nagok Tiki di distrik 20 de Boskap, Maringanan di HKBP Kirap Remaja. Napaonopon pasat ulos hatuaon 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 27 Juni 2024 di permingguan arian pukul 10 pasahaton ni huriatta do ulos hatuaon 70 tahun turuas ni huriatta naunggonop marumur 70 tahun. Turuas na mangarade majalo ulos hatuauni asa di pasahat ma tusitua wik partangyangan Nabi. Napapituhon pembekalan dohot periodisasi parupuan HKBP Distrik 20 di Boskap.
Di hari Selasa tanggal 10 Juni 2024, patupaun nado pembekalan huhut periodisasi perempuan HKBP Distrik 20 de Boskap. Maringanan di HKBP Depok Timur. Borhat do opat talak perempuan utusan ni huriata maddohoti ulauni. Napawaluhon tikting naso jinahahon dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite wa WA wik pertanyaan tabi. Songonima titing masa di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di gorna. Marlas rohamamu di bagasan Yesus, napasola konamu, Yesus Kristus Tuhanmu, jonondo di lambungmu. Nangoro pemusumu nama baheniru unanggangu behamu Yesus ulu balamu marporang di jolomu. Mamotohon mamuju nama basaromu, tusalu donganmu, nama nafsorsi arahon batu Yesus.
Hurian itu hata di mingguta sadarion minggu patuluhon dung Trinitatis hatani debata nagabe turpuk jamita sian 2 Korintus 5 ayat onom saat rodi ayat 10 songono madidok di si huja hamadihita pai hutihut hamuma. 2 Korintus 5 ayat onom saat 10 asa naposdo rohanami toktong atik pe huboto hami dau hami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan dagingon hami ai di bagasan haporsiaon do hami dada dope di bagasan namarnida alai lampos do rohanami jala lasad do bukas ya dagingon lau maringanan di Tuhani alani i huhut hurikoti hami naing halomuan ni rohana hami manang naung sahat tu sambulo manang di pardalana dope ai ikon gabe patar bedo hita salhut na sogut di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobartu na niulana tagan di pardagingon manang nadenggan manang narwa ido anggo sahatna di tonga-tongata laos topik ni mingguta sadarion amang dohot tamuinang didok mangulu di bagasan haporsiaon dada di bagasan namarnida hidup karena percaya bukan karena melihat ido anggo sahatna di tonga-tongata hurian itu hata adorang sohu pasahat turpuk jamitaon hatoranganna na keningan nunga di jahahon amang partiting au padita Krista Barita Borusiahan mangula di HKBP 3 Baru Pandeta Resort 3 Baru distrik Onom Dairi Mulu Dairi diarani sidik kalang meh amang nama ngalapau marga sinaga di basa-basa Tuhan ma dihami danak tolu 2 boru sada bawa nau balga boru kelas 2 SMA napa 2 hon kelas tolu SMP neng nakok tu kelas sada SMA na nomor tolu bawa kelas onom SD neng masuk tu SMP jadi hami na jolo sian jati sampurna do lau tu 3 Baru isi mahamina 5 sudah Peter borhat tu si dungro SK penempatan ni pusat. Mulai ate do honon tu hata na jolo hiado di Depok Timur. Jadi 10 sada tahun lebih di Depok Timur satu jati sampurna. Kebetulan namar cerita do ditikir rapok padita dohot amang pendeta resota. Amang pendeta Jackson Sirait uli rohana sida mangurupi madokon romaho tu Depok sada songoni do hurian itu hani marsiuru paddo songoni do amang do tinangdangi ate beatung anggo taringo tu pembangunan di gereja on relatif do pamikirion adong do nalas rohana adong nasolas rohana ala itu kan nalas rohai besemangat do iba marjupanget tong akana solas rohai do pe lasma rohamuna disih nang pe songoni ate akamang do inang ate terima rohamu sih karena kesempatan tidak datang 2 kali tak ingot di parjami tahun di berita ni bibeli mulo si Daud gok do wasona alai danga do kesempatan pajongjong bagas joro ni Tuhani alai gabe isi do pajong jokon si Salomo ido songoni ido
Jadi molo gabi partikia muna doho mangurupi partiga baru las do rohamuna di si songon las ni rohakku sahatu tiga baru ala dipikiri rohakku awalna sahatu tiga baru rabba bulak do akalan nasing mai sudi. Jadi awal cikal bakal nih hami amang dot inang membangun gereja dung juara opak ma di Tapanuli Raya kebersihan gereja kan adong do tikina tahun nih dapok ma 10 juta isu kuda ai adong menang sodong hemeng kan berpikir do mamake jadi dung adong hemeng 10 juta itu dia ma pakai tahun nina jadi idoi tapature mamuse telanjut to mama bangun gereja on dang adong dope pelapon nak udah apot dungi sebenarnya gereja on masih sangat sederhana sekali udokon pitu tahun airang pitu do beon hera molo taingot dapur di hutata dapur ni jabu kan olo do ipotong opak lebar papan dungi papan na lobi imay bay muse hera kusen na kan imay songoni do be baru danga dong kucina pakai sorda do sen pudi siana isa bagas saluar dang boy di kuci ala yang gue jolo memang lumayan sudah ada yang pakai itu. Songoni mai ber kamu manoni 3 baru Roma hamu tu sih aleu nang pola. Songoni ma amang dot inang. Jadi HP ternyata gereja tapi sedang neng membangun do kan? Ido. Neng membangun pe hamuna tongdo adong nalas rohana adong naso. Ido tong. Adong do songonon. Mulu akajabuna paapan mulu ne 3 baru sugudu rohana patureo nih. Alani ngading gakina ni pature mse ina rohana kan alai mulu kanong dinggan jabuna itorlas do rohana aidang be tahet inang dak sumabbe hiado palas ding na tehel ibay masemen asabui margati-gati cek na itorinna do ido kan jadi wajar di songonino nih alani pikiran ni zolmaon relatif do tergantung songon dia alai jujur nai mahita makatai nang di huta nang di son molo makatai halak sianido penilaian tunasida kualitas dirinya kemampuan berpikirnya daya nalarnya dan yang lain-lain sesuai dengan hasil pembicaraannya songoni nang haporsiona tergantung molo lam lembut makatai berarti lam jono tu Tuhane ido kan inang molo lam lomo-lomona makatai nang lam dauri sia Tuhane laos ido naneng dohonon ni si Paulus tuhita ditikyon si Paulus neng madokon molo na porsea iko berani do berseberangan doho portibion. Iko berani berseberangan doho portibion. Dang taruluan sada halak dua tuan. Diului na di portibion diului doho Tuhane. Alai molo diului portibion tading ma Tuhan. Molo diului Tuhan rohana yang rohani lah itu. Jadi sedia mahatari daun nih. Anggo pungun ina hana ro tahen haking. Ido. Anggo ipertaton na sida ro sampai ujung. Ido hatari danna. Sian ido kadang na festival kor hita kan? Itu. Ido. Jadi nakikui ngok do perpudini demunai. Alai mar bahasa Indonesia menakikan pokoknya hubungan na tetap may komian di bagasa Kristusi. Itu terjemahan kan inang? Itu. Pas di tusido tujuan na. Nang pesongon dia pangedehoni tujuan na ido si buaton. Alai molo na sebaga pikiran na peti bohu datang tarik guru na. Ai bohama tahe ngakana matua inna. Tak tu silaona. Alai mamutik hot mahita di bagasan Kristus ikon ido. Ima nak kiningan parngoluan ni na porsea. Si Paulus nanaing menganjurkan kita supaya kita semua mempertahankan standar moral hidup baru di dalam Kristus. Wado jolma akka namian di bagasan Kristus. Ciri-cirina burju doamu burjuotik molo karuas kan adong na burju
adong na burjuhian, adong satonga burju, adong dakya burju. Tetak do burju sudah. Adong na burju otik, burju godang, burju hian, dakya burju. Tetak adong burju ne. Ima kalimat positif. Nang pemenilai narwa, tetap adong positif na dakya burju. Halak naung majalo Kristus di parngoluonna dang gampang terombang ambing. Hot punya prinsip. Manangah hape padokoni jolma di luari taringok tu padita, taringok tu situa, taringok tu pengurus, sedado rohana. Dang mempengaruhi akka hata-hata ni jolma tu penilaian sian pribadina. Manang hata ni jolma gabi mangarubah imana alai hata ni debata ido sa didokon. Songo dia pena masa perngoluan ni na porsea marsi hohot nang pe ragam nahina cittonna. Perngoluan ni na porsea hot ha porsionai nang pe ragam akan ani hat cittonna. Dangadong sa dape sian hitaon naso adong na hinalungutonna na ni pikiranna dohot na hinalujahonna na dipergumulhonna. Sudah do hitarok songoni masing-masing masih buat pergumulan na bedo bahasa Batak na bahasa di par-par tertua di dokos sisakui anggotu sitor hato doham sisakui ya henang ido sisakui sahit na bedo. Boido di Jolo tampil begak senyum apalagi keparpungon nate. Hamu mama foto buai jabu munabe kan? Ido akena? Ido. Puasa halak selalu ingin tampil baik di hadapan orang lain. Karena kecerdasan spiritualnya sudah lebih tinggi daripada orang yang lain. Iboto imana do? Tarhonali onoku berbagi holso tudongan ay dong aku be go do holso na ido ibenna selfie na itu kan mekel itu kan baru marpoto muse songonarong na murhing itu Roma tukak pote main senyum motik ina sarange ina kan baru itu rom se pura-pura bahagia hero hamu songonina imai parngoluotai sude doi songoni alai di akka keberbagaianon bohado hita hot punya prinsip alani haporsiotai unang olo hita terpengaruh tu akka nama masa sinuaengon gokdo akka nama bain hita meper bergeser sian hot ni haporsiota molo si Paulusi mandokon iko barani dohita berseberangan dohot portibion di sada Korintus sada ayat 10 lalu ujaha majo dohita alana hamu ibenna naung adongi impo kusi dang bebo kamu bibil muna bora itasih buah manggong gurang kenalan siena berminggu rianon sada Korintus sada ayat 10 lalu di dok sonon. Ai hauto do hata nataringot tu silangi di rohani akan nalau mago alai hagogoni debata doi dihita nadapotan halua akan naneng lau maupi olo do mananginangihon sudia kahata-hatai lau mau may dalam susah pikiran na alai molo akan naneng maluai masuk siak kiri keluar sian angadongi prinsip na dang manganawalani hata-hatam alai alana mangula doau doho ipaso-paso Tuhani ulaku amen ido songonido perdalanata proses do napataridahon sudi wasui borhat hami sajati sampurna tu tiga baru merlungut di bejolma anggodang lungun rohaku molo pikiran ni jolma do pakeon tubuh ma mengeluh itu kan molo papanas-panas jolma beh tukaru olak ni siater nian olak ni meda dang urusan di Tuhan itu kan amang inang itu dak pola ho mangatur-atur
Ngai ngadong peraturan na satuan ni. Manang tu dia pe tempat to tetak do huria ni Tuhan. Padita burua mesti ada cocok tu medan naina. 20 sudah huriai. Marserak idolok-doloki. Jadi au rotuson sedang turun gunung dua. Alai nang pe idolok-dolok kau dang heragayani par dolok-dolok kan? Alah hiasa Depok. Ido tong. Ido lapatanna. Mulai besok ni kan. Ido hinaulina si berengon. Bukan yang lain. Kan ido naking hea burju dak hea burju hian doh tetak burju. Kan tetak do burju sude. Alai adong naso hea naik kesongoni ido marpikir. Burju nai matiopam. Kalau dunia ini akan mengecohkan kita dengan pendapatnya dan keinginannya, tapi kalau orang percaya selalu kuat di dalam Tuhan. Amin. Ido ikon mergogoro hita. Godang penatahat citon, godang penatahat ngaluton. Paulus mau mengatakan masing-masing kerjakan yang menjadi bagian. Tupoksimu. Unang adong pilit. Ya na marjamita padita marjamita be paubahon pangalahon ni sude jolma. Alai unang mu bau ba pangalahon ay kon hot do di bagasan Kristus. Molo na tua-tua hita amang dot inang adong do tanggung jawab ta adong. Di akaulau tabe adong do tanggung jawab ta adong. Ta sukum ma. Unga benar-benar betaulahon ulau tai do denggan. Unga benar-benar bertanggung jawab hita. Molo marsogot di sukum ma. Ho natari sada guru dinggad doho mangajar. Alana sonari ngagudang prinsip-prinsip ekonomi tubuh tu prinsip ini pencarian kerja. Molo kana poson waeng mangalului idia do inganan da karejo otik tikina alai gudang hepengna. Ido? Adong muse bonus plus boy mardalani tu luar negeri, itu kan? Siap perusahaan. HP molo tujuan ni marsikola lo marhua do. Asa malo marsiajar. Dungi di Facebook sonari selamat ya inna moliate mali Tuhan masuk gelek kutuson ina kan? Ibo to hamuna tu dia nai hamole tehon nai. Molo tu no mense do trisakti nai hamole tehon ni. Ala itu dia do. Alania hai. Ayo, alania hamai. Murah apa bayaran na sada ido kan inang? Ido? Manang dang. Manang alani bangga na si dalam alo geldeng na. Alai mulu malo pe geldeng dang adong prinsip parngoluan na asabui ibana gabe pasu-pasu tu jolma salah deh. Apa yang mereka bisa hasilkan? Mulu pendidikan di Indonesia kan beda do pendidikan yang kanasib. Mulu di hita pangkat gelari rikot dope rikot. Mulu ijol manasing dak perlu. Terpakai do manang nasoboi dipakai. Ido. Jadi mulu akan aporsea ikon boy do hita menghasilkan produk yang membahagiakan orang lain dan berpikir saya tidak bisa memberikan kebahagiaan. Pinoma unang menabai holso. Ido na hudok ko ni nakiningan eh. Marpoto pura-pura bahagia. Atik pe cucian nga menunggu, setrika nga menunggu, jabu rutang dope. Ido kan inang? Alai mo lepas marpungu selfie jangan lupa. Asa boha. Asa moru jo bebani otik. Alai hataridan ningolu nina porsiai ikon siad dirina do. Molo husukku di huta, tudongan namin na di huta. Molo marjami tau amang. Molo dungo ho manug nai, do dilului ho. Nasada madokos sigaret. Nasada nai madok kopi. Nasada nai madokon HP. Molo hamu dungo manug nai marhua do hamu. Makatahatay. Martangiang. Alehu begina ria hai teribu dak kain atau ni sidungo. Madungo ida danaki. Daun martangiang. Moliate mai Tuhan ni martangiang. Sebelum modom marhua hamu update status.
Ete biasa rupa hamu dongakku. Mulu dongakku sebelum mangan dang martangiang. Marpoto. Ete jupit unak tio pinna. Juli poto. Baru ase boto dongan natong. Taburu songono murado isam mahamu lao mamangan endorse. Halaki. Mulu hita dak songoni pola kan? Ayang gona mangani dak pola pa buah-buah ni tu portibio opung doli. Sudero mangan. Las tabo penan yang lang mi belum tentu menurut tahu. Ay sesuai selera di do kan? La ibu kamu pe mangan au mek tu dia olak ni jatah ni sisa otikina ma. Molo ni lang godang pamok moko daging namai. Manu krebit. Ido sa ni jaga permangano natong. Habis sepeng manuhor baju muse. Ido kan inang? Ido dah iban na diet. Dangala na so tabu ni alak si panganon. Alai yorom. Sesuai dohot umur. Dakola dugul faktor U. Kegendutan pun tetap faktor unang marsogot hadua ni sukun ama kelebihan muinangin na alusna kelebihan berat badanin na amang tahe akan itu Tuhan Yesus sudah songoni molo na jukati pe boto hodo panakoi pe boto hodo merbagi hasil natin ako na dongan na bagi dos burjudo itu dongan nai baru isuku matuna porse lalu apa kelebihan ia lusina taima kelebihan inang tahe taima inang laku ni si pangano do mula ni mok ate big is beautiful ate inang ido tio da ido inang padita burusihan big is beautiful ala big doau ido percaya diri mada boama bayano daktar geser be songo dia pe perdelanan ningolutai terus dorong masalah di Portibion. Unang pola takut masalah di Portibio buat tu jabum bolok ko nih di luar. Bangunlah kerajaan Allah di tengah-tengah pikiranmu, di haporsiamu aka amang dohot inang. Hidup ini mengalami proses mulo kana kingna hujahai na otoi parujungan akhir ningoluna kebinasaan. Alai adong do di besian nasida hola mamikiri hepeng mamikiri butuha. Alai adong do di besian nasida so na ni dongan patu babajea. I Facebook kan molo muru dongakan itu ribae ni Facebook putih. Si maunang pola ita bai si pikiran ni dongan. Ai marsak do na iberiba mamerek kita apalagi keluarga ta. Molo hola keluha ni bai ni si amang tahe. Nah soadong be pikirion na dinggan nin narohana. Ada orang yang berpikir kepada hal-hal yang duniawi, tapi ada orang yang berpikir yang positif dan yang rohani. Nah dia mahamu isi. Nah rohani mate mau lihat nang na burcu. Ingot tamu dah unang rohana. Songo korama saya mare de rohani lanjut. Itu tahe. Kuboto deh ija bunia mang sinaga hamu markor. Sedih wote narohana kan. Sahat do iparabola na ija bunami peristiwa. Dak sudah. Soting narohana mang sinaga bah ibotoi inang burusyahanon narohana toy maala nadong go hubungan na sinaga. Otik. Tubuh yang hina ini gudang dosa di Portibion, gudang doa kahahurangata. Tapi itu akan dipermuliakan oleh Tuhan. Dalam kelemahan kita diberikan Tuhan kekuatan. Itu saya doko si Paulus tuhala Filipi. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi margugu daw meninggal hoda dana kido amang sinaga isan asal marwa tu son ola ni dia menok kemampuan ni perde pokonan no mangaleo tua wote bau nang ge bela saruba ongkos supingan asa mar pesawat daw ibu tu hamu udah mang do inang 5 juta sia 5 juta 600 sia puluh mana sugutan ala salah konsep ni titing danga dong idok songon yatong holan lala makatayo tuson narodo aw neng padingga tu pembangunan di gereja na mu cerita ho mautik alay dang napadangol-dangol honao dang pola marlungu nao alay mo loboy marsiuru pak kita itu kan
Setuju hamu sih? Jadi sadia menopago komunan wanya o marsadus. HP tiket di pesata waktu hola rotus on ngasih juta 600. Siap bandara auto son margrab. Ay so huboto marangko dah. Mulu marangko tawon no la lili mo la sosaha tu sonan no mago man no ni lulu sini aga sudah portibio mo tabarebo malaki. Mago saya depan aran namin nan non. Ku pikir-pikiri ma bay buhadon non 5 juta 600 do nadabo na sugutan. HP tiket tu pe mulu saya ko mau nom 2 juta ma juta bay sajalakan. Pepe, sedia nama buano ni amang lojaki. Unang marsa kamu mamerengau itor pikiri manakingan nek tu sakina do nanom majo ni bayar arisani tu som majo parjole boy congon ya tong. Asiro ha mamereng nak padita molo tungi. Alai no petting. Dangi gudang halak bangurupi pembangunan di gereja jalahamu pe marningot. Ngado tahu 3 baru bilangi hamu masude. HKBP Cilodong iboto hamu Cilodongi. Ima. Sedia samete ramang tanonai. Tikilau mabau ni Depok Timur do piawi. Ngai jati sampurnau. Roma situ nai. O nyom masa meter sanau niku. Alana 3000 meter. Jikan gabi boy ingoton. Mulai ate mai Tuhan nilaku basa-basa. Dangalani godang ni hepekku. Itu kan? Tapi karena saya bangga, saya punya kesempatan untuk menolong. Ikut berpartisipasi dan menolong tahe ikut wano molo menolong anno kira na pangido-ido alai ikut berpartisipasi tong doi ko kamole teh hono muna ija mamunon manangisi pe panitia pembangunan ni ngapasti amang sinaga penasihat na kan ala nga panitia mangina zoologia ni ido tahe pas do oh lala mangikan dengan jolo panitia pembangunan tong gabe penasehat nama tuna akan oposo nama tong. Kalau harus terganggu pekerjaanmu, waktumu, imurukinat tadung mulak, alana saya merabot, adong dope, akau dengat tong, lanjut penceritaan, pembahasan, kalian nasing, gak apa-apa itu, itulah prosesnya, nikmatilah prosesnya, asa boha untuk kemuliaan Tuhan. Ake amang dot inang panitia ido kan, ido, jala itik kimunau ni jamamunan, hamu pe bangga dusude. Alana kehidupan nijol mau pe berputar do torusido kan. Kami sudah 140 sedekah kado. Mulai papungu na 20 huriai sudah 600 do. Jeung gorang do pehamu. Do. Ola salahku do isi melayani. Jadi saya huria sehari ono bulat do Jepang. Itu langsung mapadidion malua marulon nabadia las area pe setiap rotu padita tu huria tetap isongoni mago sama padita baya ko kamu piga gedda ikonadong ma pinomat 2 jom jongjong mangulahoni sude alai basado tuhani basado tuhani iliong gogo ilio pikiran natorang seperti itulah masing-masing kita ido nanaeng si hatahonon ni si Paulus marhite turpukon. Paulus mengungkapkan banyak tentang dirinya, imannya, perjalanan hidupnya, lebih kepada pertobatannya. Taboto dari si Paulus sebelum gabe pajalajol mai mana? Si bunuh jol ma do mana? Ido pertobatan na drastis hita pesongon ido. Terbuka dope pertobatan tu hita. Si Paulus menentang gaya Judais yang mapan. Yang membanggakan dirinya umat pilihan yang bersunat do akelen nasing. So kita halak batakan boru ni raja dohot anak ni raja. Alai molo di pesta hoi nang tetak doho boru ni raja. Hah? Baik kotong do paroha honom motong denang. Adong do tikina hita gabe hula-hula, adong do tikina hita gabe boru. Songoni doi. Songoni perdelanan. Tetak mata ulah honi sude. Hobar tu dalian natului ikut tetap do jaga utai. Dan itu juga yang diinginkan oleh Tuhan kepada kita masing-masing. Paulus dengan kerendahan hati menyebutkan bahwa kerapuhan, kelemahan, kesulitan tidak membuat dia menyerah. Terlumobi ma akamang dot inang. Godang do naneng si parjuak kono muna si hadapan muna di tongan di parnguluan di kotaon.
Beda dohot hamina di huta. Molo hamina di huta, ba ina dong, ima ita parhajop, ido kan, molo di son, adong dope perbandingan ni antara tuson, sotung mangulu dope halak marhite, sotung hatai debe iba, ido kan, adong dope songoni di hita, ima adong persaingan bisnis, persaingan gaya hidup, songoni mai sude, alai songon AHP nata adopi i tetap donak kininga. Prinsip ni parnguluta ikon mangulu di bagasan Tuhani. Menghadapi dengan iman tidak mengeluh, berjuang di dunia yang fana ini tidak jauh dari Tuhan. Molo dungo iko jolo martangiang unang itor maniopi hape songonak kanapa so bulung apalagi mengalului sigaret dohot kopi. Anggo kopi dak kubu bituson alaniaha. Tu kopi ni per dulu sangguli nak padita dang lakku do nak pola buat kopi Milo ja koin. Alai torong do marbisu kau. Ngahu pasai jo karejokku isi sude huhojo ti sude. Mulai hari Sabtu tu hari Senin isom mawatong. Aso nang 2 hari manuar tiket sekaligus. Jadi jatiasi doa tanggal 27. Itu kan? Ale marhua mau hari Senin tu hari Sabtu ate narohakku. Toy mata he adong do sikare juat tong. Sanon ni pantau do. Ai tong do isu kuninang ngabui songono titingonin na amang tahe. Beda do iso nangko tetap pekerjaan tetap do. Dikoordinasikanlah dengan baik. Molo marlaku do peraturan di hitaon. Situa minimal tama SMA itu kan? Mulai hamidang marlakui. Adong dona subuh majah mo kotokot. Marser mo mahami kan baru roa hubara de maser mo songon jati sampurnai. Dungi manuku manasida nasani polai. Bingung ngau. Kam molo sermon na husurati do na fotokopi, molo na di polai kan adong bahan jamita di ipola ni jamita na sinurato ni akadosin estete do akabadita nasing kan. Dungi isukun nasida ma. Buha ma patorakon na pikiran ni dongan. HP nang rak makarijoy sermono ni bado dongan ikan. Dungi saya datiki hudok ma. Bohado songono nasa tertarik do hamu tu na hubainon, ulebi tertarik tu son. Ala songono detongin nang biasa na. Roma nang soro hami sermon. Ba odo jaha hami di hutanin. Tahiak kadong aku dulu ko ni naraku ma sekilas. Aya dong do nasa dong kareta na. Kareta di sama dokon. Ma, ibu tu hamu dah pe. Iba naman parhuta-hutai hinak kamu kadang lupa do piamo. Manopang-nopang tuhala asaboy sermon. Dungi otoy ma na di pola ma tajaha unang pola bebinay sermon. Olole nang ima ngodeng gani inatokan. Dungi jaha kan adong do bahasa Inggris na si. Lewat to ni ngodo. Buha ma padita na pisuboy jaha sude ayolo 2 kali ma ibaen. Inaraku bagus ay sudi do nang nama boto bahasa Inggris nang nama jahon inaraku alay te bay to na non live streaming taon asa nama bay ni ibo totong ihuta nami 138 situay sude adong do pigan asa tama SD dung majahon dung isi betong uluan ni parniom majo majaha ningo mokotok matong do majaha pe dang lancar ay ali 2 godang na kacamata yang rusak atau memang benar-benar tidak bisa. Kan boy di songoni. Boy di songoni. Alai saya tiki apola lungun nai narwaku omma hape nai dok ngai tidak semua yang benar itu harus dikatakan pada waktu itu. Salah ma amat tahun natong majaha epistelon. Buhana mau narwaku. Hola tolu do situai garize. Ima mar jamita mulu soropat dita. Ima mar titing. Ima mar pilihan. Kan pas do. Ima ragedda, saya ada maragedda ima. Maragedda, marjamita, namar titingi ma marpilian. Salam iba paragedda unatong. Dan itu risi hudokon, tudongan nai bedak kubabua. Kebetulan uluan, sotung moruan nonaha. Wibawana di sa may jabu neng mangursi uruson. Makatai iturbinay majo tesokan, iturbinay majo kuina labokon, iturbinay majo parekelonon. Dungi sa ma tu titik naon. Ay sero dua mang nasala isahamu ipola ikon
epistelina tori seda itor hupatu duma. Oi dua tenang inna. Nggak salah ubah marsai ina tau rakse jei sonda lu jei pikir las pilit inna. Epistel tuari neng rono naeng menang na minggu na salpu. Etek biadangi. HP menang na songod dia mi. Pesal meddo ibu ke jei saya. Toy mak. Besaru Tuhan ikan. Ido. Nekudok ko tuhita. Di huriaon godang do akan hurang unak pola sampai ko sedetel-detel na sempurna hian. Partuhanot tugi jangi mata huton toho dia manginang. Ido. Bohado hita marsihoho martuhan toho do nakiningani. Godang do ka komentar-komentar. Ido apalagi hitaon. Anggo minggu pagi dak kudok ko somoni. Hola ni minggu siang do. Beda do tok psikologis mulak kana minggu pagi kan do na minggu siang. Nah minggu pagi nakindangan dong parkur. Jadi itu parkur na hutan nami hudok kodo. Anggo so berbeda do hoinang pangalahom pakatayomu do akan aso markuren. Bohamai. Marser mo do ganu ganu minggu. Ida tayak kay nang naburju. Tohorei. Berarti kunung gorang minggu siangan non manupahi daripada minggu pagi. Itu dah. Mulu hubuk kina kopi sakota 100.000 itor hudok kodo. Maka tay mahita kan supaya komunikasi kita tidak terputus, belikan kopi saya yang harga 100 nih kudo. Alai kopi ni dong akibe torhamu maitong ya. Sarupa di dokan inang. Ido adong do amplok mi. Adong do ijabumun adong do amplok ma. Eka bolorohe penginang dang ibagi ho. Omma tuson. Ay songoni do inang. Menang dang ibagi ho. Menang Senin kabis, isi dong isi habis. Adang inang ibu yang bisa ki. Ikon ibagi-bagi do. Omma tu sikola, omma tu jagal, omma tu gulamo, o tu ikateri. Saru pada gulamo do ikateri, do tolor, lauk. Omma tu son. Kasong ni do inang. Topunga ropar dolo sanggul. Ilabungi dolo sanggul o dairi. Molorosa bandara dolo sanggul jajupak parjolo, baru petu taname. Tuh tani pelayanan seperti itu. Tong doi sudi. Ngarosiano persisoma. Ale 5 burjuni padita tahun. Membangun dohamu tetak doi ikut tetak membangun. Karena kita oikumene inklusif harus bangun diri sendiri dan bangun juga interaksi dengan orang yang lain. Dan kita hidup dalam kepenuhan leonon ni Tuhani do tuhita muse. Dan apa yang kita khawatirkan itu, segala yang kau khawatirkan itu sampaikan kepada Tuhan di dalam permohonanmu berdoa. Mangulu mahita di bagasan hapor siaon, dada di bagasan namarnida. Karena sudah nyata dung ngatari parhatam itu tonga-tonga nami. Ragam doa kana uparukil hok kami, alailam togudo hot dohang uluan nasora sudah. Saya patugu maha porsion nami Tuhan, asa akan amanok tongi dipikiri rohanami. Ragam nahu hangalutok kami di ngulu nami. Alai dalam mudoi mangatoi hami, asa urupamu hami, patugumu ha porsion nami. Tuhoma hami marhaporusan ganup tiki marsihohot. Dongani urupi hami, dia kaulon nami ganup. Paso-paso mahuriam HKBP Depok Sadon na sedang membangun sudenai lau paulihon parsauran tau sangap di guar muda Tuhan. Pargugui nang panitia pembangunan parbisuhi nasida saluhut na Tuhan. Asa mardalan ulaw nasidai dohot denggan tau sangap di guarmu. Nang uluan nami amanami padita resort dohot sude akka pelayan full timer. Nang akka parhalado pe Tuhan. Dina makubasi huriamon. Godang do akka hagaleo do hahurangan nami. Alay sikop mabayad dihami ala ni pangurupiomu. Dang tarpangasaho kami gugu pikiran nami. Tung asini roham do patahu kami. Mangurupi hami. Mangula di ulaw nami. Pelayanan nami di son. Tuhan tangyakonon nami do akarwasmu. Na dibagas parsahiton. Dinamulak hamisyan tongan di bagas joromon naing manopot bagong di bagasan lasmi roha
marmudu-mudu sude akanong pinasahatmu tunasida. Nang di kerjasama ni Depok sada dohot 3 baru di partikian o Tuhan. Tau sangap di guarmu may si hamalote honon nami do parsoran nami di tikion. Asa di sido hataridan ni haporsion nami ali Tuhan. Molo boy hami marsiurupan dohot akadongan nami dia kapartikian na une. Atau ngasih maruham Tuhan saat tu tangamu badaging nakto di nami. Pardosa na gudang doha ali Tuhan jumulu urasi dosa nami. Asa tama pangiduan nami dia dupa memarahidi Kristus Yesus martangya kami tuho. Amin. Tapasahat mapiliat tanau muli tutuhat tamared de mahita. Sai patau diriku ale Tuhan, Bapa tarogila ulimi Tuhan,
Tatutup ma perminggota tatangi aku ma pilihan nong tapasahati di bagasan uduk dohot serep ni rohahi tamar tangian. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silehuleu nadinggan dohot nasa ulibasa na mau liutus. Kupasat hami ma sian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na hucus di jolom. Paso-paso may jalara modi asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga Tuhan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok moliat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang sai pinorbadia magwarmo sai ro maharajaonmo sai saut malomani roham di bano tongaon songona di bano gijang leon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siang Tuhan debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Selamat hari Minggu madihita salutna tajalang mana di siap birang siamuta. Iya. 7.30. Anggi. 7.30. Hindi na lang. Hindi ya. Coba deh.